Mais je n'ai jamais vu quelqu'un qui obéit à Dieu rester sans secours. Je n'ai jamais vu ses enfants mendier leur nourriture. Tous les jours, celui qui obéit à Dieu a pitié et il prête, ses enfants sont pour lui une bénédiction. Évite le mal, fais ce qui est bien, et tu habiteras ce pays pour toujours. Oui, le Seigneur aime ce qui est juste, il n'abandonne pas ses amis fidèles. Il les garde pour toujours, mais les enfants des gens mauvais seront supprimés. Ceux qui obéissent à Dieu posséderont le pays, ils y resteront pour toujours. L'homme qui obéit à Dieu dit ce qui est sage. Sa bouche exprime ce qui est juste. La loi de son Dieu est dans son cœur, il ne risque pas de tomber. Les gens mauvais attendent celui qui obéit à Dieu, ils cherchent à le faire mourir, mais le Seigneur ne l'abandonne pas entre leurs mains. S'il doit être jugé, il ne le laisse pas condamner. Mets ton espoir dans le Seigneur. Suis son chemin. Il te rendra grand pour que tu possèdes le pays, et tu verras les méchants supprimés. J'ai vu l'homme mauvais devenir très puissant. Il se développait comme les cèdres du Liban. Mais il est parti. Il n'existe plus. Je l'ai cherché. Il a disparu. Regarde l'homme honnête. Vois l'homme au cœur pur. Celui qui aime la paix vivra longtemps. Au contraire, les pécheurs seront détruits tous ensemble, et les enfants des gens mauvais seront supprimés. Le Seigneur sauve ceux qui lui obéissent. Quand un malheur arrive, il les protège avec puissance. Le Seigneur les aide et les délivre. Il les délivre des gens mauvais et il les sauve parce qu'ils s'abritent en lui. Mes fautes dépassent ma tête. Psaume de David, pour que Dieu se souvienne. Seigneur, tu es en colère contre moi, mais ne me condamne pas. Tu en as assez de moi, mais ne me punis pas. Oui, tes flèches m'ont touché, et ta main m'a frappé. À cause de ta colère, tout mon corps est malade. À cause de mon péché, rien n'est bon dans mes os. Oui, mes fautes dépassent ma tête. Elles pèsent sur moi comme une charge trop lourde. Mes plaies remplies de pus sentent mauvais, tout cela à cause de ma bêtise. Je suis abattu et complètement découragé. Je passe mes journées dans la tristesse. Mes reins sont brûlants de fièvre, tout mon corps est malade. Je suis sans force, complètement brisé. Mon cœur souffre et je me plains. Seigneur, tous mes désirs sont devant toi. Ma plainte n'est pas cachée pour toi. Mon cœur bat violemment, mes forces s'en vont, même la lumière de mes yeux a disparu. Mes amis et mes voisins reculent devant mes plaies, mes parents restent loin de moi. Ceux qui veulent ma mort me tendent des pièges, ceux qui cherchent mon malheur parlent pour me détruire. Toute la journée, ils disent des mensonges contre moi. Moi, comme un sourd, je n'entends pas. Comme un muet, je n'ouvre pas la bouche. Je suis comme un homme qui n'entend pas et qui ne répond rien. Seigneur, je compte sur toi. C'est toi qui répondras, Seigneur mon Dieu. En effet, j'ai dit, quand mon pied glisse, que ces gens-là ne se réjouissent pas, qu'ils ne me méprisent pas. Oui, je suis sur le point de tomber, et je n'arrête pas de souffrir. En effet, je reconnais ma faute. Je suis très inquiet à cause de mon péché. Mes ennemis sont pleins de vie, ils sont puissants. Beaucoup me détestent sans raison. Ils me rendent le mal pour le bien, ils me reprochent de chercher à faire le bien. Seigneur, ne m'abandonne pas. Mon Dieu, ne reste pas loin de moi. Au secours, viens vite, Seigneur, mon Sauveur. Seigneur, la vie est bien courte. Psaume de David, pris dans le livre du chef de chorale, de Yedutun. J'avais dit, je vais faire attention pour ne pas pécher en parole. Je vais garder la bouche fermée tant qu'un homme mauvais sera devant moi. Je suis donc resté muet, silencieux. Je me suis tu, mais je n'ai rien gagné. Ma souffrance a augmenté. Mon cœur était en feu, chaque plainte était comme une brûlure. Alors je me suis mis à parler. Seigneur, apprends-moi le moment où ma vie va finir. Oui, fais-moi connaître le temps qui me reste. Ainsi je saurai combien je suis peu de chose. La largeur d'une main, voilà le temps de ma vie. Devant toi, elle ne dure presque pas. Même si l'homme est bien vivant, il n'est qu'un souffle. Il va et il vient, mais il n'est qu'une ombre.
Il se fatigue beaucoup, mais tout part en fumée. Il amasse des richesses, mais qui en profitera? Il n'en sait rien. Maintenant, Seigneur, qu'est-ce que je peux attendre? Je compte sur toi. Délivre-moi de toutes mes fautes. Ne laisse pas les gens stupides m'insulter. Maintenant, je reste muet, je n'ouvre pas la bouche, puisque c'est toi qui agis. Arrête de me frapper, tes coups m'enlèvent toutes mes forces. Pour corriger l'homme, tu punis sa faute. Comme un insecte, tu ronges ce qu'il a de précieux. Oui, tous les humains ne sont qu'un souffle. Écoute ma prière, Seigneur. Ouvre l'oreille à mes cris. Entends mes larmes. Chez toi, je suis un étranger, un passant, comme tous mes ancêtres. Ne me regarde plus. Alors je pourrai sourire avant de m'en aller et de disparaître. Personne n'est comme toi, mon Dieu. Psaume de David, pris dans le livre du chef de chorale. J'ai mis tout mon espoir dans le Seigneur. Il s'est penché vers moi, il a écouté mon cri. Il m'a fait remonter du puits sans fond, de la boue des profondeurs. Il a dressé mes pieds sur le rocher. Il a rendu mes pas plus sûrs. Dans ma bouche, il a mis un chant nouveau, une louange pour lui, notre Dieu. Beaucoup verront cela. Ils respecteront le Seigneur et ils auront confiance en lui. Il est heureux, l'homme qui met sa confiance dans le Seigneur. Il ne se tourne pas vers les orgueilleux et les amis du mensonge. Seigneur, mon Dieu, pour nous, tu as fait tant de choses étonnantes, de si beaux projets. Personne n'est égal à toi. Je voudrais l'annoncer et le redire encore, mais il y en a trop pour tout raconter. Tu ne veux ni sacrifice ni offrande, cela tu me l'as fait comprendre. Tu ne demandes ni animaux complètement brûlés, ni sacrifice pour le pardon des péchés. Alors j'ai dit, me voici, je viens à toi. Dans le rouleau d'un livre, je trouve écrit ce que je dois faire. Mon Dieu, je veux faire ce qui te plaît, et ta loi est au fond de mon cœur. Dans la grande assemblée, j'annonce cette bonne nouvelle. Le Seigneur rend libre. Je ne peux pas me taire, Seigneur, tu le sais. Tu m'as libéré. Je ne veux pas garder cela au fond de mon cœur. Alors je dis, le Seigneur est fidèle et il nous sauve. Dans la grande assemblée, je ne cache pas ton amour ni ta fidélité. Toi, Seigneur, tu ne me refuseras pas ta tendresse. Ton amour et ta fidélité me protégeront toujours. Oui, des malheurs pleuvent de tous côtés, je ne peux pas les compter. Mes fautes retombent sur moi, elles m'empêchent de voir clair. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête, et je suis complètement découragé. Je t'en prie, Seigneur, délivre-moi. Seigneur, au secours, viens vite. Ceux qui veulent ma mort, couvre-les tous de honte. Ceux qui cherchent mon malheur, chasse-les, qu'ils perdent leur honneur. Ceux qui se moquent de moi en disant « Ha ha !» que la honte leur ferme la bouche. Mais tous ceux qui te cherchent, qu'ils dansent de joie à cause de toi. Ceux qui t'aiment, toi le Sauveur, qu'ils disent sans cesse « Le Seigneur est grand ». Moi, je suis malheureux et pauvre, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Mon Dieu, viens vite. Même mon meilleur ami est devenu mon ennemi. Psaume de David, pris dans le livre du chef de chorale. Il est heureux celui qui fait attention aux faibles. Le jour où cela va mal pour lui, le Seigneur vient à son secours. Le Seigneur le garde en vie, il le rend heureux sur la terre, il ne le livre pas au pouvoir de ses ennemis. Le Seigneur le soutient sur son lit de souffrance, il prend soin de lui pendant sa maladie. Je dis, Seigneur, aie pitié de moi, guéris-moi, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis parlent mal de moi. Sa mort, c'est pour quand? Nous pourrons enfin l'oublier. Si quelqu'un vient me voir, c'est pour dire des mensonges. Il remplit son cœur de choses méchantes, et quand il est dehors, il les répète. Tous ensemble, ceux qui me détestent parlent tout bas contre moi. Ils imaginent le mal qui va m'arriver. C'est une sale maladie qu'il a attrapée là. Maintenant qu'il est couché, il ne pourra plus se relever. J'avais confiance dans mon meilleur ami, il partageait ma nourriture. Eh bien, même lui, il est devenu mon ennemi. Mais toi, Seigneur, aie pitié de moi. Relève-moi. Alors je leur rendrai ce qu'ils méritent à ces gens-là. Si mon ennemi ne crie plus victoire,